Bienvenue sur le Pépé pour la première rencontre, la première interaction, donc avec Contes et légendes de Polynésie, avec Léonore Caneri et Minos. Je laisse la parole à nos deux conteurs. ʻIa ora na tātou. Alors, ça va être notre tour. Ouah, c'est fort, hein ? Non, c'est bon. Avec Minos, on va vous raconter une légende bilingue, en bilingue, c'est-à-dire que moi, je vais raconter en reo farāni et lui, il va raconter en reo tahiti. En langue tahitienne. Voilà. Reo farāni, langue tahitienne. Ok, on est d'accord. Et on va vous emmener là où il faut, puisqu'il paraît que le salon du livre, c'est sur les territoires. Je vous présente mon ami. Je vous présente notre ami. Alors, est-ce que vous savez ce que c'est ? Il y en a qui disent que c'est un livre. C'est une boîte. Et c'est ma boîte à histoires. Dedans, je mets tous les contes que je raconte et après, je les transmets à Minos. Parce qu'il est grand, il en faut pour sa carcasse. Et la fumée, c'est uniquement pour l'histoire qui se prépare pour vous. Mais est-ce que vous, vous êtes prêts ? Oui. Vous êtes vraiment prêts ? Oui. Non, c'est pas assez fort. Plus fort. Oui. Encore plus fort. Oui. Encore jusqu'à ce que vous ayez plus envie de parler. Une fois, en plus fort. Un, deux, trois. C'est bon, vous avez plus de voix, on va pouvoir commencer alors, hein ? Ok. Et l'histoire, elle est prête. Chut. À l'époque. Excusez-moi, les enfants qui vont à Roma, si vous pourriez descendre un temps, il y a des choses qui se passent sur le Pépé. Donc tous ceux qui sont en train d'attendre, s'il vous plaît, on essaie de garder le silence. Vous gênez les autres interactions, s'il vous plaît. Donc si vous pouviez rester le plus silencieux possible, ce serait agréable. Il y a d'autres choses qui se passent. Thanks. James ! On peut commencer ? Herani ? Herani, on peut commencer ? Oui, oui. Donc je disais, à l'époque, sur l'île de Tahiti, il y avait plein de territoires. Chaque vallée appartenait à un ariʻi. Et des fois, il y avait même des chefs en plus. Et là, je vais vous emmener dans la vallée de la Hamuta. Avec Minos, on va aller super loin dans la vallée de la Hamuta. On va aller au fond de la vallée, parce qu'au fond de la vallée, il y a des plateaux. Et sur ces plateaux, il y a un domaine qui s'appelle le domaine de Porionu'u. Et sur ce domaine, il y a des habitants qui s'appellent les Nohovao. Et les Nohovao, je vous jure, mesdames, c'est des hommes parfaits. Ils savent tout faire. Ils savent sculpter la pierre et le bois. Ils sont habiles dans l'art du tressage. Ils savent faire des rāʻau, de la médecine traditionnelle. Et ils savent masser magnifiquement le corps des gens. Moi, j'adore les massages. Ils savent aussi construire des pirogues. Et en plus, elles sont tellement bien sculptées que le grand ariʻi de Pare, alors Pare, vous allez me dire, eh, ça n'existe pas. Si, ça existe. Pare, avant, c'était Papeete plus Pire. Ça s'appelait Pare. Et le grand ariʻi nui, le grand roi de Tahiti, habitait là-bas. Eh ben, ce grand ariʻi, quand il avait besoin d'une pirogue, il demandait pas au constructeur qui était côté Tateʻi, hein. Il demandait aux Nohovao, parce que c'étaient les meilleurs. Ils faisaient aussi de l'agriculture, la terre est bonne là-haut, hein, sur le plateau, et ils élevaient des cochons. Bref, ils faisaient tout. Ils étaient pas très nombreux. Et ils avaient pas de chef. Le dernier chef était mort et ils avaient pas trouvé personne pour le remplacer. Jusqu'au jour où, parce qu'il y a toujours un jour dans les histoires, sinon il n'y aurait pas d'histoire, jusqu'au jour où ils ont remarqué que parmi eux, il y avait une femme super jeune, super belle, avec des cheveux frisés qui lui tombaient jusqu'aux pieds, pas comme moi, hein, et qui avait toujours, toujours avec elle un tahiri, un éventail. Et cette femme, elle avait un don. Elle savait écouter les messages de la nature. Elle savait lire dans le ciel. Elle savait commander au vent grâce à son éventail. Et en plus, les animaux, certains animaux, pouvaient lui envoyer des messages des dieux. Il y avait le coq, elle connaissait son chant, elle savait ce que ça voulait dire, il était toujours là pour la prévenir quand il y avait un problème. Et il y avait le lézard aussi, qui la regardait avec des yeux, qui faisait, vous savez comment ils font les lézards ? Quand ils parlent, on dirait qu'ils font des bisous. Qui lui envoyait des messages aussi. Et il y avait aussi les grillons. Avec leur stridulation, pouvaient lui envoyer des messages. C'étaient les animaux favoris de cette femme qui s'appelait Tahiri, Tahiri Iri Vaine, qui veut dire la femme qui s'évente. C'est devenu Tahiri Vaine, la femme à l'éventail. Et cette femme a accepté d'être leur chefesse. En échange, elle a promis qu'elle les protégerait et qu'elle s'occuperait d'eux jusqu'à sa mort et qu'elle ferait tout pour que le domaine soit florissant et que tout le monde soit heureux. Et elle est belle. Et il y a plein de guerriers qui veulent l'épouser. Plein. Elle veut pas. Elle aime son indépendance. Et surtout, elle est protégée par la gardienne de la Hamuta, de la rivière, qui est une anguille sacrée. Et quiconque s'approchait d'elle, ʻIa ora na. Tā tātou ʻāʻamu tei niʻa i te fenua nō Tahiti. ʻĀʻai teie e faʻatiʻahia ra i te mau rūʻau. E ʻāʻai teie nō te pōtiʻi. Purotu nehenehe. Tei faʻaea i roto i te faʻaʻamutaʻinaʻa nō Pare. Pēneiaʻe paha, ʻaita ʻoutou i ʻite ʻo vai Pare, ʻo vai teie faʻaʻamutaʻinaʻa, teie faʻaʻamutaʻinaʻa. E ʻāmui ʻōna e toru ʻae, e toru ʻae ʻoire i teie mahana. Nō te mea, ʻua ō roto i te faʻaʻamutaʻinaʻa nō te Pōrionuʻu, i roto i teie ʻāfaʻa, i roto i teie faʻaʻamutaʻinaʻa nō Pare, tē vai ra ʻo Papeʻete, tē vai ra ʻo Pīraʻe, e ʻo ʻĀrue. Te reira taua faʻaʻamutaʻinaʻa, i roto rā i teie ʻāfaʻa, tē vai ra hōʻē nūnaʻa e faʻaea i roto i teie ʻāfaʻa nō Nōhoi, ʻaore rā nō Hamure. Faʻaroʻo aʻena ʻoutou teie iʻoa Hamure, ʻo Hamuta ia. I roto i taua ʻāfaʻa ra, tē ora ra te hōʻē nūnaʻa taʻata. Piʻihia e te mau noho vao. ʻA parau mai na, noho vao. Noho vao. ʻUa paʻi ia ʻoutou te taofe? ʻUa tāmaʻa maitaʻi teie poʻipoʻi? Haʻapeʻepeʻe mai, ʻaraʻara mai, ā? E. Mea itoito roa ia te ʻāpeʻepeʻe, ā? Māuruuru. Pēneiaʻe rā ʻoe ruru ē. E. Teie mau nūnaʻa, teie vāhi e faʻaea ra e teie mau hoa, parau noho vao. Mau feiā teie e ʻaravihi i roto i te faʻaʻapu, te faʻaʻamu te pūʻa. ʻAore rā, te tarairaʻa i te mau taoʻa nō te arataʻi i tā rātou mau fare tāutuuturaʻa, utuuturaʻa māʻa. ʻAore rā, nō te tarai te vaʻa. ʻAravihi i roto i te tarairaʻa o te vaʻa. ʻOia hoʻi teie nūnaʻa noho vao. ʻUa au rātou i tō rātou oraraʻa, nō te mea e oraraʻa maitaʻi. E tūʻati noa te mau manaʻo i roto ia rātou iho. Terā rā, i roto i taua nūnaʻa ra, ʻua ʻitehia hōʻē purotu, hōʻē tamahine. Nō tōna ʻite i tōna ʻaravihi, ʻua ʻite te taiʻo. Te mau fetū, fetiʻa, nā tō ʻoutou reo. E te hiʻo atoʻa te mau mataʻi. E i roto i tōna rima, tē vai noa ra hoʻi teie taoʻa. E parau tātou, te tāhirihiri. E aha teie? Tāhirihiri. E, tāhirihiri teie. I muri mai, hiʻo noa ra te taʻata iāna, nō tōna ʻaravihi i te faʻaʻohiparaʻa i tāna tāhirihiri, piʻihia atu ra, topahia atu ra te iʻoa ra ʻo Tāhiri Vahine. Faʻahitihia ra te tātararaʻa, nā tō te reo tō ʻoutou. La femme à l'éventail, terā? Je suis là. E, ʻoia. E, te vahine, e tē vai ra tōna mau tiʻa, nō te poroʻi, nō te teitei atu i te mau parau ʻāpī, ʻaore i te mau poroʻi peʻapeʻa, tē vai ra te moʻo, tē vai ra te moa, e tē vai atoʻa ra peretaʻi. ʻUa ʻite ʻoutou e aha terā mea, peretaʻi? E, ʻorometua mā, nā ʻoutou e haʻapiʻi atu i muri mai, ā? Te mau peretaʻi. Tē vai atoʻa ra te mau moa. E tē vai atoʻa ra teie moʻo. ʻUa ʻite ʻoutou e aha terā mea moʻo? Moʻo. Kāre. ʻUa ʻite ʻoutou e aha terā mea moʻo? E moʻo, un lézard. E, teie mau ʻanimara tāna, nō teie mau tāpaʻo tāna, e mau taipe teie, e tauturu iāna i roto i tāna haʻaraʻa, i roto i tāna mau ʻohipa. Terā rā, tē faʻaroʻo atoʻa ra ia ē, tē vai ra te mau ʻaito e faʻahinaʻaro nei iāna. E ʻua haʻati ra i tō rātou ʻāmataʻinaʻa. Te mau feiā, e pau tā rātou tītauraʻa e haere e tāpapa teie vahine. E ʻore hoʻi ʻoia e roaʻa. Nō tōna aha? Nō tōna pūai. Mea tiʻa atoʻa ʻia pāutuutu maitaʻi ʻoutou. Mea pāutuutu maitaʻi ʻoutou e Iuma. Ok, taʻoto maitaʻi. ʻAra ʻoe faʻaara atu ē. E, terā ia. E tere atu te tau. Tē faʻahiti atoʻa ra ia ē, tē vai ra te tahi ʻohipa e tupu ra nō te mea, te mau ʻaito hinaʻaro ra e faʻahinaʻaro iāna. Mea tiʻa ia rātou e ʻaro i te tahi tuna. ʻUa ʻite ʻoutou e aha terā mea tuna? E parau tātou le thon, hein? ʻAita. I tō mātou tau, i tō mātou paʻi tau te mau rūʻau ra, hein? E parau paʻi mātou te puhi, e tuna. Tē faʻahiti ra ia te ʻāʻamu nō te māmā tō tātou ia Hina, e te haʻari, e te parau ia e puhi, e parau ia e tuna. Ā, terā ia. Tē vai ra te tuna, nāna pāruru ra iāna. Terā rā, teie vahine tā tātou, nāna e pāruru i teie nūnaʻa nō te noho vao. ʻAita ʻoutou paraparau pūai roa ra. Māuruuru. ʻApo noa mai, fāriu noa mai, fāriu noa mai. E, tē faʻahiti atoʻa ra ia ē, teie tuna, tē ora noa ra. E piri teie, ā? Parau paʻi tātou e, mea nā parau nei tā mea? Piri, mea nā parau nei piri. Nā tō paʻi tō reo. Nā, mea turu devinette, ā? E, tē nā ʻō ra te tuna, tē ora noa ra. ʻOia hoʻi, ʻo ʻōna te manu. Parau tātou, manu ʻā, nāna e tīaʻi ra i roto i te ʻāfaʻa. Nā Stony mai e keri haʻapaʻo mai. Cette nuit-là a été courte. Tahiri Vahine, elle s'est réveillée avant l'aurore. Il faisait nuit noire. C'est la brise fraîche qui l'a réveillée. Elle est sortie de son peoe. Elle est sortie de son fare et elle a marché en direction de son bassin, là où elle prend son bain. Son bassin s'appelait Nohoi. Et en marchant, elle regarde la lune et elle regarde la constellation des Pléiades. C'est les Matari. Aujourd'hui, on les fête. On les célèbre. Les Matari'i, c'est la période d'abondance, c'est là où tout pousse dans les faʻaʻapu. Et en marchant vers son bassin, elle passe devant les faʻaʻapu nourriciers. Ils sont riches, ils sont remplis, c'est magnifique. Cette année va être très bonne. Ils ont déjà cueilli pour après la fête. Ils ont déjà ramassé pour faire le festin. Et derrière elle, dans l'obscurité, on sent des ombres. C'est ses suivantes qui la suivent jusqu'au bassin pour prendre le bain avec elle. Pourtant, il fait froid et elle se glisse dans l'eau. On dirait que c'est rugueux, c'est de la roche vulgaire. Mais à l'intérieur, c'est lisse, c'est poli. Et au fond du bassin, du sable qui nettoie bien les pieds. Et là, Tairi Vahine se lave avec ses servantes et elle chante sa beauté en disant que le reflet de l'eau reflète sa beauté, qu'il n'y a pas plus belle qu'elle. Et quand elles sortent de l'eau, l'eau est si douce que la peau est soyeuse. Elles sortent, elles se dirigent rapidement vers les fare pour préparer Tairi Vahine. On la masse avec du monoʻi, on lui coiffe les cheveux qu'elle a magnifiques, tout bouclés jusqu'aux pieds, et on la prépare pour la cérémonie des Matari'i. Une fois qu'elle est prête, elle a toujours son éventail, elle le lâche jamais, elle dort avec, hein. Une fois qu'elle est prête, ils vont à la rencontre du peuple qui est déjà en préparation. Ils sont en train de regarder si les fours, ils ont bien chauffé toute la nuit, là où il y a les haima, là où il y a le festin de après la cérémonie, où il y a les cochons grillés, les taros, les maniocs, les uru, les ignames, les bananes feuillées. Et elle va à la rencontre de sa population qui la salue avec respect. Tout le monde l'aime. Pas seulement parce qu'elle est belle et qu'elle a une connexion avec la nature. Tout le monde l'aime parce qu'elle est juste et sage. Et en plus, c'est une sacrée guerrière. Et on l'accueille à bras ouverts. Donne-moi ton vivo, ça sera plus simple. I te hōʻē pō, ʻia ara mai nei taua pōtiʻi ra, tō tātou tuahine ra ia Tairi Vahine, tiʻa mai nei nō te haere atu nā roto i te pōiri. Nā te hupe i faʻaara mai iāna, nō te haumārū, tiʻa atu ra ʻōna nā niʻa i tōna pēʻue, haere atu ra i uta. I tōna taʻahiraʻa i uta, tē vai ra e piti ata e haere e ʻori haere nā muri iāna. ʻUa ʻite ʻoia ʻo vai. E ata. ʻO te aha mea ata, ā? L'ombre. Tere atu ra i taua ata ra, ʻoia hoʻi tōna hoa mau tāvini. Tōna mau tāvini vahine, ʻo tē tauturu nei iāna i roto i tāna mau haʻaraʻa. Haere atu ra i te vāhi e hopu na, e hopu i te pape. Tomo atu ra i taua ʻōpuna ra, e pape pihaʻa. ʻŌfaʻi haʻiriʻiri, nā te hiti. ʻIa tomo ra ʻoia i roto, mea ʻiri i tōna faʻanahoraʻa i roto nō te mea, mea moremore maitaʻi te ʻōfaʻi. E moremore atoʻa tōna tino. E te mau tāvini, e hapu atoʻa i tō rātou tino i roto i taua vai ra. E hīmene tō tāna e hīmenehīmene noa nei i roto i taua ʻōpuna ra. Tē nā ʻō ra paʻi ia teie hīmene ē, ʻo ʻoe hoʻi Tairi Vahine, tō ʻoe tino ravarava e hopu nei i roto i taua puna. Nō tō ʻoe mau maitaʻi, e teie ʻiri moremore tō ʻoe. Nō te mea i roto i taua puna ra, tē vai ra teie tahua i roto mai, e oneone na. ʻUa riro atoʻa teie one e tarumi, e haʻamaitaʻi i tōna tino, haʻamaitaʻi i tō rātou ʻāvae. ʻO tā teie piti tāvini atoʻa e au nei. I taua taime ra, nā ʻō ra rā ia ē, E aha teie ʻohipa e tupu nei? Nō te mea ʻua faʻaroʻo ā rātou i te tahi mataʻi. Pūhiraʻa mai te mataʻi, huru ʻē atu ra ʻo Tāhiri Vahine. ʻOto mai nei hoʻi te moʻo, tāpiri atu ra, hiʻo atu ra ia Tāhiri Vahine, mea hiʻo mata e mata. Tiʻa mai nei hoʻi teie peretaʻi, hiʻoraʻa mai, e ʻere te hiʻo e tei mātauhia e ʻōna. Nā ʻō ra ïa, e ʻohipa paʻa teie. ʻAita rā. ʻOhipa maitaʻi riʻi teie. Tiʻa atu ra teie piti vahine, nō te mea ʻua tae atoʻa te tau nō te matariʻi. Nō te mea hiʻoraʻa atu i roto i te fetū, ʻite atu ra teie mau fetū ʻia matariʻi, te tiʻaraʻa mai i roto i te raʻi tō tātou. Nā ʻō ra ïa ē, ʻua tae te taime o te tau ʻahune. E faʻatupu tātou i te tahi ʻōroʻa. Tiʻa atu ra taua e piti vahine ra, te piti tāvini, horo atu ra i roto i taua, tō rātou vāhi pūhaparaʻa, faʻaara atu ra i te nūnaʻa ē, ʻa tiʻa mai e faʻaineine tātou i te ʻōroʻa nō te matariʻi. Tiʻa mai nei te vahine, haere atu ra taua ariʻi vahine ra i roto i tōna nūnaʻa, fāriʻi pōpō atu ra ïa i tōna mau nūnaʻa. Tahiri Vahine est devant le paepae du marae. Là, sur la première rangée, il y a les Miro Tahua, les prêtres. Un peu plus haut sur la plateforme, il y a les To'ofa. Ce sont les vieux prêtres qui ont une sagesse infinie. Et la cérémonie peut commencer. Il y a des tablettes qui s'appellent des faratao, où on met les offrandes. Et les unu, vous savez ce que c'est les unu dans les marae ? Vous savez pas ce que c'est ? C'est les grandes stèles en bois sculptées qui représentent soit des grands ariʻi, soit des grands chefs, soit des grands guerriers décédés. Ils sont là pour qu'on les oublie jamais. Ils sont là pour qu'on leur rende hommage éternellement. Et la cérémonie se passe. Il y a un tiʻi, un tiki, qui est le gardien forestier des Nohovao. Il est là, devant le marae, pour protéger les Nohovao et le domaine de Pori-o-Nu'u. On finit par un chant, un hīmene magnifique pour remercier les dieux d'avoir été si cléments vis-à-vis de la pousse des aliments. Ça va les nourrir jusqu'à la prochaine récolte. Et après la cérémonie, tout le monde sort du marae et va faire la bringue. On danse, on chante, on boit du ava, du kava, on ouvre les fours. Et là, l'odeur du puaʻa roti, il sort, c'est bon. Et vous savez, le puaʻa, quand il cuit dans le cochon, quand il cuit dans le four, il fond dans la bouche. C'est un délice. Et les légumes, ils sont moelleux, parfumés. C'est trop bon. On n'a plus envie de s'arrêter de manger. Et après, une fois qu'on a fait le festin, que la fête est finie, chacun rentre chez soi. Et Tahiri Vahine, avec ses suivantes, elle rentre. Et sur le chemin jusqu'à son fare, elle se sent pas bien. Dans le ventre, elle a comme une boule, comme si elle ressentait qu'il allait arriver quelque chose. Et là, elle croise un de ces grillons qui émet des stridulations pas normales. Longues, beaucoup trop longues pour un grillon, et surtout entrecoupées de longs silences. Elle dit : « C'est pas normal. Il me dit un message. » Juste après, elle rencontre le lézard, qui la regarde sans faire de bisous avec sa bouche, hein, sans faire le bruit. Moi, j'appelle ça des bisous, mais c'est pas des bisous, hein. Mais j'aime bien le bruit, quoi. Sans faire de bruit, il la regarde avec ses yeux globuleux comme ça. Et elle se dit, yeah. Elle regarde le ciel immédiatement. Et la lune, la lune dans le ciel, elle est rousse. Elle est rouge sang, signe de violence. Ya, elle rentre chez elle. Elle s'allonge sur son pehué, met le tapa qui lui sert de couverture sur son corps, pose sa tête sur la bouche qui lui sert d'oreiller. Et elle se dit : demain, faut que je reste sur mes gardes. Et elle dort mal. La boule dans son ventre ne la quitte pas. Il va se passer quelque chose de grave, de très grave. À la suite tout à l'heure, hein. Hoʻi atu ra te vahine ariʻi ra i roto i tōna nūnaʻa. Fāriʻi pōpō atu ra ʻoia i tōna nūnaʻa. Faʻatupu atu ra i teie ʻōroʻa nā rātou, te ʻōroʻa nō te matāriʻi. E ʻōroʻa teie nō te tau ʻahune. Nō te mau ʻī, te mau maitaʻi o tā rātou i faʻaʻapu. Te mau ʻī, te mau maitaʻi o tā rātou i tautai, tā rātou i faʻaʻamu. Taʻitaʻi atu ra i teie mau maitaʻi, teie mau ʻī i roto i taua marae ra. Nō te hōroʻa atu, e nō te faʻahoʻi atu i te mau haʻamāuruururaʻa i roto i te ʻaru. Te reva, e te tai, nō te haʻamāuruururaʻa i tō rātou ʻahuneraʻa mai. I taua taime ra, ʻitehia atu ra i roto i te marae teie mau toʻohitu, i te pārahiraʻa i te hiti. Tiʻa atu ra mai te mau toʻofa, ʻaore rā te mau miro tahuʻa, ʻaore rā te mau nūnaʻa, te mau feiā arataʻi nei i tō rātou nūnaʻa. Pārahirahi atu ra, tīaʻi atu ra i te hoperaʻa o te ʻōroʻa nō te matāriʻi. I taua taime ra, faʻaoti atu ra te taʻatoʻaraʻa e ʻārearea rātou. ʻĀrearea atu ra, e hope atu ai i tā rātou ʻārearearaʻa. Hope atu ra tā rātou ʻārearearaʻa. I hoʻi atu ai te tātaʻitahi i tō rātou mau ʻutuāfare. I taua taime ra, tere faʻahou mai nei taua moʻo ra. Hiʻo atu ra i roto i te mata o taua ariʻi vahine ra. Mā te ʻore e ʻoto atu i taua taime ra. Haere mai atu ra te peretaʻi. Hiʻo mai nei tāna hiʻoraʻa. E ʻere teie mau hiʻo e mātauhia nei tātou, i mātauhia e ʻōna. I taua taime ra. Fāriu atu ra i tōna mata i niʻa i te raʻi. ʻIte atu ra te marama, la lune. E tōna ʻū ʻura. Haere roa e puataure. Orangé. Mea ʻuteʻute tō rātou te ʻū o te marama. Mai tō ʻoutou. ʻUteʻute. Parau faʻaararaʻa ia, e ʻohipa ʻino teie e tupu nei, i mua nei rātou. Nā ʻō atu ra ʻoia i te ariʻi vahine ra, e ʻere te reira te fifi. Hoʻi atu ra i tōna ʻutuāfare, taʻotoʻoto atu ra. I tōna taʻotoʻotoraʻa ē, nā ʻō ai ʻōna i roto i tōna upoʻo ē, e vai ara ʻōna i niʻa i teie mau tāpaʻo. Ouh ! Tahiri Vahine, quand elle se réveille le lendemain, la boule dans son ventre, elle est pas partie. C'est pas grave, elle sait. Elle sait qu'il va se passer quelque chose, elle est prête. Elle va dans la population, elle va voir son grand tahua et là on lui dit : Oh, Ari, il y a un messager qui veut te parler. Elle s'assied, son tahua derrière elle, son prêtre. Elle attend. Et le messager arrive avec une feuille de bananier en signe de paix. Il la dépose, la feuille, devant les pieds de Tahiri Vahine et il lui dit : Oh, grande reine, ʻia ora na ʻoe i te Atua, ce qui veut dire, tu as le bonjour des dieux. Ta réputation est grande. Ton domaine fait des jaloux et des envieux. Et là, il s'arrête de parler. Il baisse la tête. Ē, manava ia ʻoe, bienvenue à toi. Vas-y, n'aie pas peur, dis ce que tu as à dire. Il relève la tête et il dit : Mon roi te déclare la guerre. ʻUa ʻufa i te vai. Ce qui veut dire, l'eau est trouble. Ça veut dire, ça va pas. En gros, c'est la plus grande déclaration de guerre. Ça veut dire, prépare-toi, on arrive. Et il disparaît. Je sais pas si vous êtes au courant, mais à l'époque, les messagers, c'était souvent des oiseaux. Et quand ils arrivaient devant la personne à qui ils devaient parler, ils se retransformaient en humains. Et donc, ils disparaissaient super vite parce qu'ils redevenaient des oiseaux et tchou ! C'est moins bruyant qu'un drone, je vous le dis, moi, hein. Bref. Là, le Taoua, il est blême, il a peur, il est en panique. Tairi Vahine, non. Elle s'y attendait, elle était préparée. Elle appelle toute la population, tous les Nohovao. Et elle leur explique ce qui se passe. Ça fait longtemps qu'on n'a pas eu de guerre. Ça fait longtemps qu'on veut notre domaine, qui est riche, prospère, où il y a tellement d'hommes avec ces qualités qui savent tellement faire de choses. On nous a encore déclaré la guerre. Mais là, je pense qu'il y a plusieurs chefs en même temps. Et donc, ça va être une grosse guerre. Il faut qu'on se prépare. Vous êtes courageux. Vous êtes forts. Les guerriers, préparez-vous. Les autres, préparez les armes. Les femmes, préparez tout ce qu'il faut. Et tout le monde se met au travail. Les guerriers, les guerrières s'entraînent. Presque nuit et jour, ils s'entraînent. Les hommes et les autres femmes fabriquent des armes, des casse-têtes, des lances. Pour que ça soit bien aiguisé au bout. Comme ça, quand on fait ça, ça tue direct, hein. Et on met des guetteurs. Parce que du plateau, on peut voir ce qui se passe dans la vallée. Et le jour J arrive. Est-ce qu'ils sont prêts ? Vous le saurez tout à l'heure. ʻUa faʻaroʻo paha tātou i te horuhoruraʻa e te peʻapeʻa o teie ariʻi vahine tō tātou. Nō te mea teie mau tāpaʻo tāna i ʻite ihora mai roto mai tāna mau ʻanimara. ʻUa riro atoʻa ei tāpaʻo nō te faʻaararaʻa ia rātou e ʻohipa hoʻi teie e tupu nei. I te hōʻē poʻipoʻi, tiʻa mai nei te tahuʻa faʻaara atu ra i taua ariʻi vahine, e te ariʻi vahine. E ia te tahi taʻata e haere mai ra e te tahi poroʻi nō te faʻaararaʻa ia ʻoe. Nā ʻō atu ra te ariʻi vahine, haʻatomo mai teie poroʻi. Haʻatomo mai teie taʻata. Tomo atu ra i taua taʻata ra. Tāpiri atu ra i pīhaʻi iho te ariʻi ē, aroha atu ra te ariʻi, ʻia ora ia ʻoe, i te Atua. Tāpaʻo ra ia e te faʻatura ra. Pūpū atu ra te tahi ohi mai ia, nō te faʻaʻite te tāpaʻo o te faʻatura, e te hau. Nā ʻō atu ra e te ariʻi vahine ra, e aha tā ʻoe e tiʻa mai nei? ʻA parau mai, e aha teie tere tō ʻoe? Faʻaara atu ra teie poroʻi iāna ē, e taua ariʻi vahine, tē hinaʻaro nei tō mātou nei ariʻi e ʻaro ia ʻoe. E ʻaro ia ʻoe. Nā ʻō atu ra te ariʻi vahine, nā reira, e faʻaineine ia mātou. Hoʻi atu ra i taua manu ra, nō te mea terā tau, tē nā ʻō rahi e teie mau feiā teitei nei i te parau ʻāpī, e manu paʻi. E manu, e rere rātou. ʻIa haʻamau tā tātou mātou nei i roto i te ʻoire nō Papeʻete, pigeon, e ʻere pigeon. E ʻere te reira pigeon. E manu hoʻi, mea taʻa ʻē riʻi, mea tiʻi taʻataʻa, tuʻupa, ʻaore rā te momoʻa. Te reira te mau manu e arataʻi nei, e hōroʻa nei i te mau poroʻi ʻāpī, ʻaore rā te mau poroʻi peʻapeʻa. ʻUa faʻaroʻo atoʻa paha ʻoutou te mau hē. ʻO te ʻoutou e aha terā mea hē? ʻAita? Te hē? Hē. Hē, hē. Hē. Parau paʻi tātou ē, e hape, chenille. Pae hopeʻa ra ʻo te hē, ʻua tīnaʻi mai te hē, e aha ʻōna? Butterfly. E papillon. E hē. Terā ia. Nā reira. I taua taime ra, hiʻo atu ra te ariʻi vahine i tōna nūnaʻa, e tōʻu nūnaʻa ē. ʻIa vai ineine nō tātou nō teie ʻaroraʻa. E faʻaineine tātou i tā tātou mau mauhaʻa, faʻaineine atu ra i tā rātou ʻōmore, faʻaineine atu ra i tā rātou mau ʻōfaʻi, nō te mea mea pūai paʻi te taora ʻōfaʻi. Parau mau, nō te reira tātou te ʻaravihi tāʻue ʻōfaʻi. Tē faʻatupu atoʻa ra hia tāʻue savate, ʻaita. ʻŌfaʻi, tāʻue ʻōfaʻi. ʻAita anaʻe hoʻi tātou nō te taora te ʻōfaʻi. I taua taime ra, faʻaineine atu ra i tāna mau nuʻu. Tiʻa atu ra, hatu ra rātou i niʻa i te tahi mahora, i niʻa noa mai roto i te ʻāfaʻa nō Hamuta. Faʻaineine atu ra i tāna mau nuʻu, nō te mea e ʻaro rahi tā rātou e faʻaineine nei. I taua taime ra, haere atu ra te ariʻi vahine e tāna tāhirihiri, nō te mea ʻaita tāna e mauhaʻa, teie anaʻe tāna mauhaʻa nō te ʻaro. ʻUa tupu ānei te tahi tamaʻi i roto ia rātou? I roto i te nūnaʻa nō Nohovao, mau feiā here hoʻi rātou ia rātou iho. E te vāhi e faʻahiahia atoʻa, e roa e ʻāmui rātou i te tahi ʻohipa nā rātou atoʻa. ʻUa faʻaineine teie mau nuʻu tāna, nō teie ʻaroraʻa. Te uiraʻa, ʻua ʻaro ānei, nā tātou e tīaʻi mai te toeʻa. Supui. Il y en a qui font la guerre, il y en a qui font des châteaux de sable. Chopé, hein ? Bref. Les guetteurs arrivent en criant qu'ils sont là, que la vallée est pleine d'ennemis. Tahiri Vahine appelle ses guerriers, ses guerrières. Il faut y aller. C'est votre terre. C'est à vous, à vos enfants, à vos descendants. Il faut la défendre jusqu'à la mort. N'oubliez pas, c'est votre richesse. Vous êtes prêts ? Oui ! Vous êtes vraiment prêts ? Oui ! Aou ! Vous êtes prêts, prêts, prêts ? Aou ! Alors, elle prend son éventail dans la main gauche. Elle prend sa lance dans la main droite. Elle se met devant ses guerriers. Et hop, ils partent à la rencontre des ennemis qui sont au début de la vallée de la Hamuta. Ils descendent le plateau. Et là, d'un seul coup, Tahiri Vahine, elle se met à courir et elle se met sur une crête. Et à cet endroit-là, il y a un ʻōroʻe. ʻŌroʻe, c'est ce qui tombe des cocotiers, vous savez, les trucs en écorce. Ah, ouais, ouais, non, mais il y en a un là-bas. Il y en a un beaucoup, hein. Ouais, il y en a un peu beaucoup. Il y en a un peu beaucoup. On aurait bien voulu en prendre un, mais c'est un peu haut. Ouais, hein, ouais. Hein, hein. Ah, non, c'est pas un peu haut, c'est très haut. Ouais, moi, j'ai le vertige, alors c'est pas un truc que je fais, hein. Bref, donc, elle se met là, sur le ʻōroʻe, comme si c'était un surf. Elle met ses pieds dedans, dans la coque, et elle glisse sur la pente. On dirait un oiseau qui s'envole pour arriver devant les ennemis. Et là, ce qu'elle voit, oh, ils sont quatre fois plus nombreux que ce qu'elle imaginait. Ils sont quatre fois plus nombreux que ses guerriers à elle. Ça veut dire que chaque homme va devoir se battre contre quatre hommes. Les guerriers arrivent derrière elle. Ils voient comme le nombre de l'ennemi. Et là, elle les encourage. C'est pour vous, c'est pour votre terre, c'est pour votre sang, c'est pour vos descendants. On va se battre jusqu'à la mort, mais on va garder le domaine des Nohovao, le domaine de Pori-o-Nuʻu. Et ils sont là, ils crient, elle les encourage : vous êtes forts, vous êtes grands, vous êtes costauds, vous êtes les meilleurs. On va les battre, on va les battre. Et on y va. Ouh. Un contre quatre. Elle, elle se bat avec sa lance. Elle a toujours son éventail, hein, parce qu'elle a chaud. Et elle se bat avec la lance, hein. Parce que c'est une grande dame. Elle peut faire tout, elle peut faire trois choses en même temps. Et à un moment donné, elle voit qu'il y en a qui commencent à tomber, qui sont blessés, mais qui se relèvent et qui retournent au combat. Et elle se dit, ils vont pas y arriver, c'est épuisant pour eux. Alors, elle prend son tahiri, son éventail. Elle invoque Urufa. Urufa, c'est un des premiers vents. Elle l'invoque en mettant son éventail comme ça et en faisant ça, en invoquant Urufa. Et Urufa arrive et il propulse tous les ennemis sur la gauche. Chou ! Ça fait plus que trois contre un. C'est mieux, hein ? Quand ils voient ça, les Nohovao, ils se relèvent, ils sont là. Yes, on va y arriver. Et ils retournent au combat. Mais là, Tahiri Vahine, elle voit que c'est dur quand même, hein. Alors, elle prend son éventail, qui était sur la gauche, hein, parce qu'elle a toujours la lance dans la main droite, hein, et elle se revient vers la poitrine comme ça. Elle invoque Taputu. Et là, Taputu, il arrive aussitôt, et chao ! Tous les ennemis du côté droit, chou ! Waouh, plus que un contre deux. C'est mieux. Et donc, les Nohovao, voyant ça, ils reprennent le courage. Elle est là, allez-y, allez-y, on va y arriver, on va les battre, on va gagner, on va garder notre domaine et plus personne ne viendra nous embêter. Et ils repartent, courageux, et c'est parti. Mais là, elle voit qu'ils sont vraiment fatigués, hein. Et surtout, il y a la moitié des ennemis qui ont compris que c'était elle qui avait le pouvoir. Et ils se disent, hé, on va l'encercler, on va la choper, elle pourra plus utiliser son éventail. Comme ça, nous, on va gagner, on va avoir le domaine de Porionu. Mais Tahiri Vahine, c'est pas n'importe qui. Elle les voit qui commencent à faire des salam alek là autour. Elle prend son éventail. Elle lâche sa lance. Et elle commence à le faire tourbillonner en invoquant le plus puissant des vents, Tuihana. Et là, elle commence à léviter, elle monte. Ses cheveux se dressent sur la tête comme une auréole. Ses longs cheveux, on dirait des éclairs qui sortent de sa tête. Et là, Tuihana, il arrive et il tourbillonne et chou ! Tous ceux qui sont autour de Tahiri Vahine, propulsés dans tous les sens. Quand le dernier quart voit ça, et que les Nohovao, ils sont encore plus forts, parce qu'ils savent qu'ils vont gagner, et là, ils ont plus peur de rien, ils sont prêts à mordre, même en sang. Quand ils voient ça, les ennemis, ils chappent, ils partent en courant, ils vont vers le début de la vallée, ils partent en courant. Ils ont gagné. On ramasse les blessés, on retourne dans le domaine de Porionu, ils ont gardé leur terre, on fait la fête. I'm sorry. I taua taime ra, ʻua ineine te nuʻu a Tahiri Vahine. Tāpapa atu ra teie poroʻi tā rātou. E haere e faʻaroʻo, e haroʻa. ʻUa tae mai te ʻenemi, ʻua tomo mai i tahatai. Tāpapa atu ra i tāna mau nuʻu, piʻi atu ra i te ariʻi vahine. E te ariʻi vahine, ʻua tae mai te mau ʻenemi. Tiʻa atu ra te nuʻu e ʻo Tahiri Vahine, pau atu ra i tātahi, e haere e ʻaro i te ʻenemi. I taua taime ra, ʻua huru ʻeri atoʻa hoʻi ʻo Tahiri Vahine nō te mea nō te rū, hinaʻaro hoʻi ʻōna e ʻaro. Horo atu ra i niʻa i te ʻaivi, paʻuma atu ra i niʻa i taua ʻaivi ra. Hiʻo atu ra te ʻenemi. Auē hoʻi ē te rahi ē. E auē, ʻua tātaʻi maha rātou hau i tāna mau nuʻu. I taua taime ra, rave atu ra i te roe. Parau paʻi tātou nā te roe, tō mātou fenua, roeroe. E roeroe teie. Rave atu ra teie roeroe, paʻuma atu ra i niʻa iho, faʻaheʻe atu ra, haʻapau atu ra i taua ʻaivi ra e tāpae atu i mua i te ʻenemi. I taua taime ra, ʻo ʻōna anaʻe teie e tiʻa nei i mua i te ʻenemi. Nō te rahi o teie mau ʻenemi, ʻua roaʻa atoʻa hoʻi ia i tāna mau nuʻu, nō te tāpapa mai, nō te ʻaroraʻa nā mua iho iāna. ʻIa ʻite mai ʻoutou, te auraʻa ra ʻua tātaʻi maha, tāpaʻo ia hōʻē ʻaito nā mātou, nā Tahiri Vahine, e maha ia ʻenemi nāna. Tē ʻāfaro mai ra, tē ʻāfaro mai ra tō ʻoutou calcul. Hōʻē ʻaito, nō maha ʻenemi. Te auraʻa ra ïa, faʻaitoito e haʻapūai, tiʻaturi i tōna pūai, tōna ʻite, e tōna ʻaravihi. I taua taime ra, ʻaro atu ra teie piti nuʻu. ʻAro ra e, aroha atu ra hoʻi te Tāhiri vahine i tāna mau nuʻu. Nō te rahi hoʻi o te ʻenemi. Rave atu ra i tāna ʻōmore i te pae ʻatau, e tāna tāhirihiri i te pae ʻaui. I piʻi atu ra i te tahi mataʻi. Nō te mea, ʻia ʻite mai tātou, te vahine ʻo Tāhiri vahine, e vahine teie e manamana tōna. ʻUa ʻite atoʻa ʻōna i te piʻi i te mau mataʻi. E toru mataʻi tāna e faʻahiahia nei. Faʻaʻohipa atu ra i tāna tāhirihiri. Tāhiri atu ra i teie mataʻi. Piʻi atu ra i teie mataʻi ra ē. ʻO vai te mataʻi mātāmua? Moʻe roa, e rahi roa te mataʻi teie nei tō te pō. Mau, ʻo vai te mataʻi mātāmua? Mātāmua. Urufa? Urufa nā mua, ʻoti roa. Nā reira. ʻO Urufa ïa. Piʻi atu ra i taua mataʻi ra, mā te pae ʻatau, haere atu te pae ʻaui. Piʻi atu ra i te Urufa, teie mataʻi, mataʻi pūai. Taparahi atu ra teie mataʻi i te pae ʻaui o teie vahine nō tātou, ʻo Tāhiri vahine. Peʻe atu ra i taua ʻenemi ra, nīnā atu ra i taua ʻenemi ra i te pae ʻaui. I taua taime ra, faʻaitoito atu ra i tōna mau nuʻu i te ʻaroraʻa i teie ʻenemi. ʻUa ʻite atoʻa hoʻi ʻoia, e ʻua paruparu tāna mau ʻaito. Piʻi atu ra te piti o te mataʻi. Tāhiri atu nā te pae ʻaui, haere te pae ʻatau, te mataʻi ïa nō Rāputu. Mataʻi Rāputu. Tei niʻa hoʻi ïa tōna pūai i te mataʻi Urufa. I taua taime ra, te toe ra ïa tātaʻi piti ïa te ʻenemi i pīhaʻi iho i tāna mau ʻaito. Nō te aroha hoʻi i tōna mau nuʻu, aroha atu ra ʻōna, e piʻi atu ra ʻōna teie mataʻi, he pūai tāna. Te mataʻi pūai roa atu ïa. Tiʻa atu ra i tāna tāhirihiri i niʻa, piʻi atu ra i taua mataʻi ra. Faʻahou atu ra i tāna tāhirihiri, mea nā ʻō riʻi paʻi te ʻohipa ra. ʻAita mea ʻē paʻi te mea, pārahurahu paʻi. Tare mau mea menemene, ā. Faʻahou atu ra te mataʻi, piʻi atu ra te mataʻi hopeʻa. ʻO vai te mataʻi hopeʻa, faʻaroʻo paha ʻoutou te māmā te parau ra. Tuihana. Te mataʻi pūai roa ïa. Nīnā atu ra i te ʻenemi i mua noa mai iāna. I taua taime ra. ʻUa nīnā te mau ʻenemi atoʻa. I taua taime ra, nō tō ʻoutou veʻaveʻa i tō ʻoutou haumani. ʻAita i haruhia mai, ʻaita i fifi te reira. Tātou noho ai. Māuruuru. I taua taime ra, ʻoaʻoa atu ra te nuʻu nō Nohovao. Tāpapa atu ra i tō rātou mau tupuna i uta. Aroha atu ra, ē, ʻua pōtiʻa mai tātou i tā tātou ʻaroraʻa i teie tamaʻi. Faʻaoti atu ra rātou e haʻatupu i te ʻārearea nō te haʻamāuruuru i te mau maitaʻi atoʻa, i teie mau ʻī a te fenua, i tauturu mai ia rātou i tō rātou ariʻi vahine. E taua taime ra, ʻoaʻoa atu ra te nūnaʻa. Haere tātou i mua, muri, nā ʻō. Tahiri Vahine, après les Matari, tout se passe dans le calme. Le domaine est sain et sauf, et de toute façon, vous connaissez Radio Cocotier, il n'y a plus personne qui a envie de l'attaquer, hein. Et là, les Nohovao, ils décident de lui consacrer un marae. Parce que normalement, les marae, c'est que pour les ariʻi. Mais comme elle a ce don qui vient des dieux, obligatoirement, elle a quelque chose de divin. Alors, ils lui consacrent un marae. Ce marae, il est au fond de la vallée de la Hamuta. Il s'appelle Tupuhahea. Alors, si un jour vous allez dans la vallée de la Hamuta, faire une randonnée, hein, cherchez le marae qui est consacré à Tahiri Vahine. C'est une belle balade. Et vous, mesdames, mesdemoiselles. Messieurs. Non, mesdames, mesdemoiselles. Ok, mesdames, mesdemoiselles. Soyez fortes comme Tahiri Vahine. Māuruuru. C'est pas fini. Ouais. C'est pas fini. E moa ia. Pōtiʻa atu ra i taua tamaʻi ra i taua ʻaroraʻa. Faʻaoti atu ra te nūnaʻa nō Nohovao e faʻatiʻa mai i te tahi marae. Nō te haʻamāuruuru e riro ei taipe, ei tāpaʻo nō teie nūnaʻa nō te Nohovao. Nehenehe paha tātou e tere i Hamuta. Ani atu ia Tonton Walker. E faʻaʻite mai ʻōna ia ʻoutou teie vāhi o tā rātou i faʻatiʻa. Nō te haʻamāuruururaʻa i te mau ʻaru. Te tai, te reva, te ʻaru tai māreva. Nō teie mau maitaʻi, e teie mau ʻaroraʻa tā rātou i pōtiʻa mai. Nō te mea ʻua faʻatiʻahia te tahi marae nā rātou, te marae rā ia ʻo Tupuhaea. ʻĀrauaʻe ra, ʻua ʻārevarehia mai paʻi te māmā tā tātou, Tupuhaea. Teie te iʻoa o taua marae ra. Haea. Tupuhaea. E, i muri mai, mā, te faʻaoti ra o teie. Tē nā ʻō atoʻa ra hia paʻi e ʻoutou te mau tuahine, te mau tamahine tā tātou, te mau mea ʻāpī, ʻoutou atoʻa mesdames, madame. ʻIa haere nei ʻoutou i ʻō. Tē nā ʻō atoʻa ra hia paʻi e ʻitehia paʻi te mau ʻaito nā uta. E. Mai teie hoʻi e te tino pāutuutu ai, joli corps, pectoraux, poro, tablette. E, tō mātou ia nūnaʻa, ā? Nehenehe ʻoutou haere i ʻō e ʻite paha ʻoutou te mau taeaʻe. Parau frère nei mātou, frère nei paʻi mātou, ā? E te vai ra hoʻi, e rōrū roa tōna, ʻite nei ʻoutou terā marae, ʻite ʻoutou terā rūʻau. Aroha atu, aroha atu nā roto mai e te ʻō Minos, e ʻo Leo. Māuruuru te faʻaroʻoraʻa mai, e. À la prochaine. ʻIa ora na. ʻIa ora na. Māuruuru. I love you. Merci d'avoir prêté vos oreilles.